Siumut siulittaasuata Erik Jensenip naalakkersuinikkut isumaqatigiinniarnerigalugit unitsillugit tusagassiortunik ualimmut katersortitsinermini nalunaarutigaa. Uunga killippugut, tassa peqataasinnaanatik nalunaarusiorput, taassumalu kingunerisaanik tassa ikinnerussuteqarluni naalakkersuisuuneq massakkut ingerlasussanngorpoq. Kuannersuit pillugu innuttaasunik tusarniaalluni ataatsimiititsisut maanna Narsamiittut pillugit aamma nutaarsiassiisaagut. Nunatta naalakkersuinikkut killiffia ilungersunartorsiortoq pillugu aallarniuteqariarta. Siumut siulittaasuata Erik Jensenip naalakkersuinikkut isumaqatiginninniarnerigalugit unitsillugit tusagassiortunik ualimmut katersortitsinermini nalunaarutigaa. Tamanna pivoq Demokraatit, Partii Naleraq aamma Inuit Ataqatigiit isumaqatigiinniarnernit tunuareersullu. Tunngavissaqarsorinagu suleqatigiinneq. Demokraatit naalakkersuisooqatigiinnit ippassaq tunuarput ikorfartuinerminnillu unitsitsillutik. Kim Kielsen naalakkersuisunut suli siulittaasuuvoq, Siumulli siulittaasortaavata taarserusukkaluarpaa. Taamaammat partiit allat naalakkersuisooqatigiinnik nutaanik pilersitseqatigiissinnaanerlugit paasiniarlugu isumaqatiginninniarlugit ulapippoq, tamannali iluatsinngilaq. Uunga killippugut, tassa peqataasinnaanatik nalunaarusiorput, taassumalu kingunerisaanik tassa ikinnerussuteqarluni naalakkersuisuuneq massakkut ingerlasussanngorpoq. Taassumalu kingunerisaanik aamma naalakkersuisut siulittaasuata soorunami taanna akisussaaffik qanoq aaqqinniarnerlugu nalunaarutigissagaa naatsorsuutigaarput. Marlunngorpat Inatsisartut aallartittussaapput, tassanilu qanoq oqariartuuteqartoqassanersoq aamma utaqqiallartariaqassavarput. Siumut siulittaasuat Erik Jensen tamassa. Qujanaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsenilu pissaaneqarniuttusi una ilaa? Uanga taama isumaqanngilanga. Oqaatigissavara Kimilu marluulluta ajunngitsumik qanimut oqaloqatigilluartaratta. Taamaattumik pissaaneqarniunnertut taallugu uanga tulluarsorinngilara. Aamma pitsaasumik Siumumullu ajunngitsumik oqaloqatigiittarnigut ingerlappagut. Kisianni ullumi oqarputit tassa Kimmi suli tunuanngitsoq taanna oqaatigivat, illillu partiimi siulittaasuuvutit sulilu isumaqatigiissiorsinnaanat. Sooruna Kimmi tunuarniaannanngitsoq aquullu ilinnut tunniullugu? Eqqaamassavarput aamma Kimmi tunuassaguni aamma Inatsisartutigoortumik aatsaat taanna akuersissutigineqarluni ingerlaqqissinnaavoq. Inatsisartut inatsisaat malittussaavagut. Uangalu partiit siulittaasuatut isumaqatiginninniarnerit ingerlassimavakka. Sooruna Inatsisartut ataatsimiinngilaataanni taamatut isumaqatiginninniartut? Pissutigalugu pisussaaffigaakku ataatsimeersuarnerput pisimasoq qaammatit marluk ullullu arfinillit matuma siorna naammassisimasoq, aallaavigalugu anguniakkat nutarterneqartut aallaavigalugit, taavalu aamma siulersuisuunerit pisussaaffiliinerat aallaavigalugu suliassat aammalu anguniakkatsinni nutartikkagut aallaavigalugit oqaloqatigiinnerit ingerlanneqarnissaannut. Sooruna siusinnerusukkut isumaqatiginninnianngillat? Siusinnerusukkut aamma taakkua oqaloqatigiinnerit ingerlapput. Decembarimi ingerlappagut, januaarimi ingerlappagut, massakkullu februaarimi aamma massakkut ingerlallutik. Taamaattumik piffissaq ukua qaammatit kingulliit atorlugit taamatut oqaloqatigiinnerit pitsaasumik ingerlassimavugut, kisianni tassa massakkut ajoraluartumik uunga killittariaqarsimavugut partiit ilaat tunuartilerneranni kinguneqartumik. Tassa imatut paasillugu Siumumi avissaartuunersi pissutaalluni naalakkersuisooqatigiit ilaat anisariaqarlutik. Takornartaanngilaq Siumumi assigiinngitsumik isummersortarnerput, kikkut tamarmik takkuvianni isummersortarnerput taanna inuit nalunngilaat. Kisianni allat partiit nalunngilaat aamma nalunngilagut soorlu toqqorlutik immaqa taama oqaraanni, iluminni assortuussinnaasartut. Taannalu immaqa pikkoriffigivaat, uagut taanna pikkoriffiginerusinnaavarput, kisianni uagut kikkut tamarmik inuiaqatigiit akuutillugit oqallittarnerput uagut taanna pikkoriffigalutigu. Uterfigeqqissavatsigit. Siumut Inuit Ataqatigiinnik isumaqatiginninniarnerat iluatsinngilaq. Siumup iluani avissaartuunerujussuaq Inuit Ataqatigiinniit peqataaffigineqarsinnaanngitsoq tusagassiortunik ullumi katersortitsinerminni nalunaarutigaat. Siumut siulersuisuisa nutaanik naalakkersuisunngortitsiniarnerannut suleqataaniaratik Inuit Ataqatigiit aalajangerput. Inuit Ataqatigiinninngaanniit aalajangiupparput ippassarlu ilaatigut Oqaloqatigiinnerit ingerlareersimasut massakkut tassa naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatiginninniarnerit tamaanga uagutsinninngaanniit killilerlugit oqariartuutigalugu avammut innuttaasunut massakkut nalunaarutigaarput. Siumut iluani marloqiusamik ingerlatsineq Inuit Ataqatigiit isumaqatiginninniarnermit killiliineranut pingaarnertut tunngaviuvoq. Aporfittalu anginerpaartaa tassaavoq Siumut marlunnik fløjeqarpoq. Immikkoortut marluupput, anguniakkat assigiinngilluinnartussaavoq marluk avissaartuuffiusorujussuit. Tunngavissaqarsorinagu suleqatigiinneq ingerlateqqissallugu. Demokraatit naalakkersuisunit tunuarnerisa kingorna naalakkersuisut ikinnerussuteqarlutik ingerlaqqiinnarnerat Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatiginninniarnermi peqataajumannginnerminnut aamma tunngavigaat. Naalakkersuisut siulittaasuat aamma tusagassiorfitsigut katersortitsinerminni takutippaa sakkortuumik avissaartuunerit taakku suli attanniarneqarput. Tassa taamaalilluni Siumut isumaqatiginninniarfiginerani immikkoortunut marlunut avissimanerup assortuutitsinera Siumut iluani sakkortoorujussuuvoq. Tassungalu Inuit Ataqatigiit peqataasinnaanatik aalajangerput. Takuarpullu imaaliallaannaq pulasinnaanata assortuuneq, pissaaneqarniunneq, inuiaallu ataatsimoorussassaanik siunertaqaraluarnerup qanoq qilikkat suleqatigiissinnaanngitsigineranni tunngaveqarluni isasoortinneqarpoq. Taanna Inuit Ataqatigiinni peqataaffigisinnaanngilarput. Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut qinersisoqarnissaanik kaammattuuteqarput. Inuit Ataqatigiinninngaanniit isumaqarpugut ataatsimoorussamik siammasissumillu toqqammaveqartumik inuiaqatigiit ingerlariaqqissappata pingaarnerpaarpaajusoq aammalu alloriarfiusariaqartassaasoq silaannaap salinneqarnissaa. Siumumi taamatut katsigisumik naalakkersuinikkut aqutsisoqarniartillugu Partii Naleraq peqataanianngilaq. Siumut Partii Naleqqamik isumaqatiginninniarneranut atatillugu Partii Naleraq sinnerlugu Pele Broberg taama oqarpoq. Demokraatit naalakkersuisooqatigiinnut tapertaajunnaarlutillu naalakkersuisooqataajunnaarnerisa kingorna naalakkersuisut ikinnerussuteqarlutik, tassa Siumut Nunatta Qitornaalu ingerlaqqillutik ippassaq nalunaarput. Siumut siulittaasuat Erik Jensen tullersortaalu Vivian Motzfeldt isumaqatiginninniarlutik ippassaq ilassarsiorput. Partii Naleraq 2018-imi naalakkersuisooqataallatsiaannarlutik aamma tunuarnikuusut Siumut siulittaasortaava naalakkersuisunik nutaanik pilersitsinissamut isumaqatiginninniarnermini Partii Naleqqap peqataaffigisinnaanagu oqaatigaa. Partiitut sangujorartumik taamatut inissisimanerat taanna uagutsinnut nalunarami kikkut oqaloqatigissagunut. Inuit marluk ataatsikkut isumaqatiginninniarsinnaanngilagut. Naalakkersuisut siulittaasuat allatut oqartoq, Siumut siulittaasuat tullersortaalu allatut oqaaseqartoq. Ila imaannaanngitsorujummik inissikkamikkit imminnik. Kingunerisaalu taanna takuarsi, ersarissumik soorunami inuttai kiinnerlugit nalunaarfigeqqaarpagut ajoraluartumik peqataasinnaanata. Erik Jensen, tassa partiit marluk tusarfigeqqammerpagut. Taakkuinnaanngillalli isumaqatigiiffigerusunngikkaasi. Tamanna qanoq kinguneqassava? Soorunami taanna ajuusaarnarpoq, assammik isaassinerput suleqatigiinnikkuussusermillu anersaaqarluta partiinit assigiinngitsunut oqaloqatigiinnissimanerput massakkut allatut nipilerlugu oqaatigiartorneqarmat sangujoraarneqarluta kiisalu aamma marloqiusanik avissimaneqarluta. Qinersisoqassava? Taanna soorunami Inatsisartut amerlanerussuteqartut toqqassappassuk aalajangertussaassavaat. Uagut Siumumi taanna aalajangigassarinngilarput, Inatsisartut taanna aalajangigassarivaat. Allatigummi ila allatut iliortoqarsinnaajunnaarnikuuvoq. Tassami taanna avaqqukkuminaassissappat soorunami taanna killittoqartussaassaaq, kisianni oqarnittut Inatsisartut taanna amerlanerussuteqarnermikkut taanna toqqarsinnaavaat. Ikeriinnakkut qinersisoqassappat tatiginnikkunnaarnermut taasitsineq aamma aqqutigalugu aatsaat taava Naalakkersuisut siulittaasuat taanna qinersineq suaarutigisinnaavaa. Kisianni aamma Inatsisartut amerlanerussuteqartut kissaatigippassuk qinersineq aqqutaassasoq taanna aamma suaarutigineqarsinnaavoq. Taava tassa marlunngorpat Inatsisartut ataatsimiiaqqillutik aallartittussaapput. Siumumi ilissi suut pilersaarutigivisiuk tassani? Tassa takussavarput Inatsisartoqatigiit massakkut ulluni tullerni tikeraartussaapput. Taakkulu tikereeriarpata oqaloqatigiinnerit assigiinngitsut ingerlasussaapput. Taamaattumik taakkua oqaloqatigisimatinnagit qanoq inatsisittoqarnissaa, inernilereernissaa mianersuuteqqaartariaqarparput. Kisianni tassa uggorisorujussuarput suleqatigiinnissamik anersaaqarluta assammik isaasisaqattaarsimanerup assigiinngitsunut aammalu oqariartuutigisimasatsinnut assortuuffiginngisatsinnullu, taamatut uunga killittoqarnera uggorisorujussuarput. Aammalu sangujoraarnermik oqariartornera uanga ilisariinngilluinnarpara pissutigalugu siunnerfik aalajangersimaqqissaartoq, anguniakkagut aalajangersimaqqissaartut siunnerfigisimasagut taakku apuuttarsimavagut. Ilisarnannginnami assersuutigiinnarlugu, Vivian Motzfeldt Kuannersuarnut atatillugu allamik oqariartuuteqarluni nalunaaruteqarnikuuvoq illillu aamma taanna taperserpat. Naalakkersuisooqatigiillu suliniutaat allarluinnaallutik. Qanoruna paasisariaqartusi ilissi Siumumi? Tassa uani oqariartuutigineqartoq qitia tassaavoq innuttaasut avissaartuussimanerat pinngitsoortinniarlugu uagut partiit anginerpaatut aammalu Kommune Kujallermi qinikkat tamarluinnarmik atsioqatigiinnerat apuunneqarsimasoq aamma Siumukkormiorpassuit uunga qulequttamut tunngassuteqartumik kissaateqarput ersarissumik tassalu inuiaqatigiit avissaartuunnerat pinnagu ataatsimoorfissaanik ujartuisariartut. Taannalu uagut partiit siuttutut anguniarlutigu oqariartuutigisimavarput processimi taaneqartartoq tusarniaanerit unikaallatsikkallallaartigit taamaalilluta ilisimatuussutsikkut paasimasallu pitsaanerpaamik tunngavissinniarlugit ingerlariarluta taava piareerutta taava alloriarnerup tullia ingerlaqqissinnaaniassaaq. Nikingasoorujorujussuupput suli. Taava uani una Siumumi nunatta aqunneqarnera pillugu qanorpiaq pisoqassanersoq innuttaasut nalornillutik massakkut malinnaaffigaat. Massakkullu nunatsinni naalakkersuinikkut siuttuusut partiillu annersaanit siulittaasumit susoqarnissaanik ersarissumik nassuiarneqarnissaat inuiaqatigiit massakkut pisariaqartilinnginnamik. Soorunami taava pisariaqartikkaat paasilluarsinnaapput. Kisianni aamma inuiaqatigiit nalussanngilaat, aamma tusagassiortut nalussanngilaat, aquut taanna Inatsisartuniippoq. Siumumiinngilaq, Inatsisartuniippoq. Taamaattumik taanna utaqqeqqaalaartariaqarparput, taakkulu oqariartuutaat aamma naalaaqqaartariaqarparput. Taanna immikkoorteqqissaagassaasoq paasineqartariaqarlunilu. Qinersitsinissamut Inatsisartuni taasisoqassappat illit suna tuusaviuk? Tassa uanga Siumup toqqagaa toqqassavara. Qinersinissaq. Oqanngilanga suna, kisianni Siumup toqqagaa uanga peqataaffigissavara, aamma qularutiginngilara Siumukkormioqatikka taamatut taasissasut. Qujanaq pulaarsinnaagavit. Qujanarlu. Nukappiaraq 15-it ataallugit ukiulik angerlariartorluni Nuummi aqqusinermi inuusuttunit arlaqartunik ippassaq unnukkut persuttarneqarsimasoq Sermitsiaq AG allaaserisaqarpoq. Persuttaasut eqimattanngorlutik nukappiaraq uppiseriarlugu kiinaatigut timaatigullu arlaleriarlutik isimmittarsimavaat. Persuttaasut 15-it 17-illu akornanni ukioqassangatinneqarput. Nukappiaraq persuttarneqartoq persuttaasut ilisarisimanngilai, politiillu pigaartuisa pisortaata Julia Senderowitzip Nuummi innuttaasut qinnuigai inuusuttut persuttaasimasut qulit inulaarlugit amerlassusillit nassaarinissaannut ikiueqqullugit. Innuttaasut qinnuigaavut inuusuttunik Arcterysinik kavaajaqartunik takunnissimassagunik uagutsinnut saaffiginneqqullugit. Aap, illoqarfimmi sumiluunniit takuneqarsimassappata pigaartut pisortaat oqarpoq. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqarnissaa KNAPK Narsami immikkoortortaqarfianit akerlerineqarpoq. Narsami aalisartut 30 KNAPK-mi ilaasortaasut tamarmik Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalernissaa akerlerigaat immikkoortortaqarfimmi siulittaasup Ole Jørgen Davidsenip oqaatigaa. Kuannersuarni aatsitassarsiorfiup ammarsinnaanissaa inuussutissarsiutitsinnut eqquinissaa peqqutigalugu akuerinngilarput, aalisartoq oqarpoq. Aalisartut piniartullu Narsami peqatigiiffiata sulinniut inuussutissarsiutiminnut kingunerluuteqassanersoq politikerinit akissutissarserusuppaat. Aatsitassarsiutileqatigiiffik Narsap ungasinngisaani aatsitassanik qaqutigoortunik uranimillu piiaarusuppoq. Aatsitassarsiortoqalissappallu Greenland Mineralsip Narsap avannaani sumiiffimmi aalajangersimasumi piniarneq aalisarnerlu inerteqqutigilissavaa. Suliffeqarfiummi aatsitassarsiorfimmit imeq atoriikkani ikersuarmut aniatittarniarpaa. Demokraatit Naalakkersuisuniit aninerisa kingorna susassaqarfiit akisussaaffigisimasaat Naalakkersuisunut allanut agguaanneqarput. Demokraatit pingasunik naalakkersuisuutaqaraluarput, taakkulu tamarmik ippassaq naalakkersuisuujunnaarput. Nunatta Qitornai Siumullu maanna ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisuunertik ingerlatiinnassagaat Naalakkersuisut siulittaasuata ippassaq nalunaarutigaa. Atagulu kikkut suut akisussaaffigigallassaneraat takulaariartigu. Naalakkersuisut quliusimagaluartut maanna arfineq-marlunngorput. Demokraatit siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip akisussaaffigisimasai, tassalu inuussutissarsiornermut aatsitassanullu naalakkersuisoqarfik Vittus Qujaukitsup maanna naalakkersuisuuffigigallassavai. Steen Lyngep naalakkersuisuuffigisimasai, tassalu nunanut allanut nukissiuuteqarnermullu naalakkersuisoqarfik Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip akisussaaffigilerpai. Anna Wangenheim taarserlugu Martha Abelsen peqqissutsimut naalakkersuisuugallartussanngorpoq. Naalakkersuisut sinneruttut akisussaaffitsik tigummiinnarpaat. Greenland Mineralsimeersut aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmeersut Kuannersuarni suliniutit pillugit Narsami innuttaasunik tusarniaallutik ataatsimiititsiartorlutik Narsap umiarsualivianut ullumi tulammata Kuannersuarni aatsitassarsiulersaarnissamut akerliusut akerliussutsimik takutitsipput. Kujataani anorersuarnera pissutaalluni qulimiguulimmik angallannerit ullumikkut taamaatiinnarneqarmata innuttaasunik ataatsimiititsiartortut Disko Linep umiarsuaraa Najaara Ittuk attartorlugu ullumi Narsamut tikipput. Aatsitassarsiornissamut akerliusut Narsap umiarsualiviani niuffiorput. Anorersuarnera pissutaalluni inuit amerligisassaanngikkaluit akerliunertik takutinniarlugu ataatsimiititsinissarlu pisariaqartinnagu suaartaatigaat. Narsap katersortarfiani Kuannersuarni suliniutit pillugit tusarniaalluni innuttaasunik ataatsimiititsineq KNR TV 2-mi isiginnaarneqarsinnaavoq. Narsap eqqaani qaqqaq ulluni makkunani oqaluuserineqaqisoq Kuannersuit Narsarmiut akornanni aamma oqaluuserineqaqaaq. Kuannersuit eqqaralaannguani nersussuaatilik Sofus Frederiksen aatsitassarsiornerup aallartinnissaa ajoriffissaqartinnagu oqarpoq. Kuannersuilli aamma ujaqqanik pinnersaasiassanik tuttupitseqarfiuvoq. Pinnersaasiortartulli Kuannersuit aatsitassarsiorfittut ammarnissaa akerlerilluinnarpaa. Akuersaartoq akerliusorlu naapippagut. Sofus Frederiksenip nersussuateqarfia Narsap ilua Kuannersuarni 2 kilometeriinnarnik ungasissuseqarpoq. Kuannersuarnili aatsitassarsiortoqalissagaluarpat nersussuit makkua massakkut 250-iusut allamut nuutariaqassapput. Aallartissanik aallartissapput, taava kisianni uagut periarfissaaruttussaavugut. Nersussuimmi Kuannersuarnut qanippallaarput. Siorna ataatsimiititsisuni immikkut ilisimasallit tamakku ilisimatuuneragaat oqarami. Uagut uummasiuteqarfippiarput mannarpiaq ila. Pujoralami ima annertutigisumik sunnerneqartussaassasoq uummasiuteqarfigissallugu tulluarinnarsimassalluni. Taavalu uagut sumunnarfissaqarnata. Taamaakkaluartoq aatsitassarsiornerup aallartissinnaanera ajoriffissaqartinngilaa. Inuiaqatigiit eqqarsaatigalugit ajorinngilara. Kuannersuit aatsitassarsiorfinngussagaluarpat tamanna Sofus Frederiksenip inuiaqatigiinnut sunniuteqarluassanngatippaa. Uanga akerlilersuisorsinnaanngilakka, oqaannarsinnaanngilanga uangaana uummasiuteqarfiga attorneqassanngilaq. Uanga inuiaqataavunga ila. Aamma inuiaqatigiit annertoorujussuarmik ima aningaasalersueqataaffiginikuuaat manna. Taava nunaminerta pigisagut taama oqarsinnaagatta. Aamma piginngilarput, attartiinnagarivarput. Ila, taamaakkami. Nunatsinni nuna pigineqarneq ajorami. Narsarmiullu ilaat Søren Sørensen ukuninnga tuttupitsinik pinnersaasiortartoq Kuannersuit aatsitassarsiorfinngunngisaannassasoq neriuuteqarpoq. Neriooqaannga aatsitassarsiorfigissanngitsoq taamatut angitigisorsuarmut. Kuannersuit Narsamiit 7 kilometerinik ungasissuseqarpoq. Uranimik akulimmik aatsitassarsiortoqalissagaluarpat Søren Sørensenip qinngornernik ulorianartunik Narsaq mingutsinneqassangatippaa. Tassa uran naamiuvoq, aamma uraniinnaanngitsoq, tassa aatsitassarsiorfissuanngornissaa taama qanittigisumik illoqarfimmut akerlerivara. Radio qinngornerani. Kuannersuarnilu aatsitassarsiortoqalissagaluarpat ujaqqanik makkuninnga tuttupitsinik Kuannersuarnut aallariaanaajunnaassaaq. Tuttupit aapillarinnerit kvalitetitiginnerit Kuannersuarniikkamik. Kuannersuup qaarpiaani tassa taanna qaartitigassamiikkami. Kisianni oqaasiinnartigut oqarnikuupput uagut qanorsuaq pisinnaasugut tappinga ammarnissaata tungaanut, ammarpat taava tassa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.